Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa anshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang kita sama-sama muliakan guru kita Al-Mukarram Al-Ustaz Bapak Haji Lalu Muhammad Adenan, S.Ag., beserta para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang dimuliakan Allah. Araq kodiaq suara, nah, tarikannya kurang nih. Alhamdulillah, leq siang hari niki tiang pelungguh senamian kembali hadir, kembali tiang pelungguh senamian dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka tiang pelungguh tebareng-bareng bertafakuh fiddin, tebareng-bareng pedalem agama tiang pelungguh senamian, walaupun dalam kondisi saq nyangke laloq repot jamaah, nggih. Laguq sebenar lamun te saq tetu-tetu jaq berembe-rembe kerepot. Waalaikumsalam. Tuntut te dunia tebeng te 24 jam sejelo. Tebeng te irup sejelo pire? 24 jam. Tebeng te waktu untuk beribadah, paling sembahyang fardu 5 menit, awar zikir doa. Ndeq tekalkulasian selae menit sejelo. Nggih. Selae menit sejelo, sisen dunia doang isin. Tekalian kance seminggu. Ya Allah, segerah ndeq tebe tao laloq searan periri dunia diaq njuk seberaq doang. Antara jam 2 sampai asar. Selesai. Lalo malik nambah sampai bian, sila. Sekali seminggu malik mending bilang jelo. Masya Allah. Laguq nikilah. Di sinilah Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih hamba-hambanya yang Ia kehendaki menjadi orang yang baik, menjadi orang-orang yang dekat dengannya. Basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi basen, "Innallaha ta'ala qala," Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam sebuah hadis qudsi, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Sai-sai saq benci, ndeq demen juk sopoq kekasihku, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "faqad adzantuhu bil harbi," maka sesungguhnya dia telah membuka perlawanan, membuka peperangan kepadaku. "Wa ma taqarraba 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alaih." Ndaraq sopoq kebaikan saq paling aku demen, saq paling saya cintai, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dia mendekat denganku, yaitu perkara-perkara fardu. Salat lima waktu, zakat fitrah, puasa Ramadan, niki perkara saq paling siq tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengannya tiang pelungguh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil." Dan senantiasa seorang hamba ketika dia mendekatkan dirinya kepadaku dengan perkara-perkara sunnah. Niki ngaji perkara sunnah. Sunnah bahkan bisa menjadi wajib ojok tiang pelungguh senamian, lamun te ndeq ketaon hukum, maka wajib te ngaji. Hatta uhibbah, sampai saking demen gawe perkara-perkara sunnah, saya mencintainya, bahasa Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mendekatkan diri, seorang hamba mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan perkara-perkara sunnah, sampai saking demen gawe perkara sunnah, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintainya, lantaran wah ntaq rajin gawe saq fardu, ditambah lagi dengan perkara-perkara sunnah. Nah, jari, mbe ntan perapet diriq kance Deside Allah, tekuat-kuat gawe hal-hal saq sunnah. Rajin-rajin gawe saq fardu, rajin-rajin gawe saq sunnah. Maraq angkat tiang saq baruq niki, ibu-ibu, bapak-bapak, tidaklah seorang manusia duduk di majelis taklim melainkan Allah memilihnya. Memilihnya duduk di tempat nike. Jadi kemuliaan sebenarnya buat tiang pelungguh saq rajin ngaji, saq rajin bedengah, saq rajin hadir, bahwa niki pertanda insya Allah tiang pelungguh niki tedemenan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun Deside Allah wah ndeq demen jok sopoq panjak, dengan niki yaq tesibukan isiq perkara-perkara haram atau perkara-perkara saq ndeq tedemenan, saq makruh. Tande dengan ndeq tedemenan siq Deside Allah, dengan niki tesibukan isiq perkara-perkara dunia. Tesibukan isiq perkara-perkara haram. Tesibukan siq perkara-perkara makruh. Pokok perkara saq haram, makruh, dunia jaq paling ie doang taun demen. Paling ie doang taun culuk. Alam tanden bahwa dengan niki ie tebenci siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanden dengan saq tedemen siq Deside Allah, ketika Deside Allah menyibukkan tiang pelungguh dengan perkara-perkara saq bagus, rajin sembahyang, rajin taek jok masjid, rajin besedekah, rajin ngaji, nggih, rajin kumpul maraq model niki leq majelis taklim, ie tanden perkara insya Allah tiang pelungguh niki dengan-dengan saq tetunah kangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, salawat serta salam ndeq telupaq sampean ke hadirat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkat tiang pelungguh senamian yang senantiasa berselawat, selapuq dosa banden tiang pelungguh diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance saq terpenting adeq saq tiang pelungguh lemaq teicanin syafaah oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, napi amalan saq paling siq tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Zikir napi saq paling tedemen?" Nabi beketuan jok malaikat Jibril. Napi base malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya amalan saq paling tedemen siq Deside Allah adalah bersolawat kepadamu." Baca solawat jok baginda Nabi. Ie paling tedemen, base malaikat Jibril menjawab pertanyaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ndaq lupaq, ndaq tejemu, ndaq lelah, ndaq tebosen baca-baca solawat. Bilang jelo, bilang malem, bilang turas, bilang, yaq tepirem baca solawat, yaq teturas baca solawat, yaq tebekelor baca solawat, yaq nginem baca solawat, napi juaq tegawe baca solawat. Betaletan baca solawat. Nggih? Tekerang-kerang baca solawat. Insya Allah, tiang pelungguh niki dengan-dengan saq teridai dan diberikan kemudahan dapat syafaah kelak pada hari kiamat. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, leq kesempatan niki insya Allah tiang akan menyampaikan perkara saq santer penting. Perlu tiang pelungguh pahami, karena ampurayan, mohon maaf ibu-ibu, bapak-bapak, tiang sering ditanya persoalan niki. Masalah napi niki? masalah salat qada atau fidyah untuk orang yang sudah meninggal dunia. Napi saq perlu dibahas leq niki? Adeq saq tiang pelungguh, lamun bedoe keluarge atau tiang pelungguh, adeq saq ndaq bae meninggal dunia lemaq tepidiahan. Maksud tiang niki. Adeq saq ndaq bae tiang pelungguh meninggal dunia, kemudian araq sembahyang solat yang terlewati. Kemudian susah keluarge dateng, "Pak Ustaz, dengan toaq ninggal dunia, meninggalkan solat 1 tahun." Nah, nih, kan susah. Pertama, apa sih berat keluarge saq tetinggalan? Pertama, lueq beras sugun. Araqnya fidyah. Saq kedue, lamun qada, ndeqne kuat. Setahun eno solat nie doang, sembahyang nie doang, ndeqne selesaian. Apalagi ne qadaan keluarge malik. Keluarge solat tiang pelungguh doang ndeq bau selesai. Masih males-malesan, masih abot-abotan, berembe entan tiurus sembahyang dengan coba. Angkaq adeq saq meninggal dunia dalam kondisi terbebas. Selesai tugas, selesai kewajiban, tiang pelungguh bebas, ndeq tearaq fidyahan, ndeq tearaq solat qadaan, ye siq harapan niki. Berembe care niki? Dengan lamun araq keluarge sakit, tetep anjuran untuk sembahyang. Ha, ni jaq separo ampura ya. Demen araq keluarge sakit, adeq angke. Sakit, aran jaq sakit, nah, adeq ane bae ndeq sembahyang, lemaq saq sehat taun sembahyang. Lamun bau sehat. Ndaq sampe meninggal dunia dalam keadaan berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, araq dose, maraq basen ulama, araq dose saq ndeq tao tehapus isiq istighfar, isiq napi juaq entan tegawe. Ndeq niniq tehapus. Kemudian ape saq tao tehapus? Allah menurunkan jok sopoq panjak penyakit. Penyakit niki, ye ngapusan dose. Laguq lamun penyakit niki kemudian pelungguh ndeq sembahyang, to sere niki, bukannya menghapus dosa, laguq mendatangkan azab. Sengaq ndeq sembahyang waktu sakit. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, Islam niki memberikan kemudahan bagi tiang pelungguh, lamun te ndeq tao kadu aiq, kanggon kadu tanaq. Ye aran tayamum. Ye aran tayamum. Berembe lamun te ndeq tao kadu aiq, ndeq tao kadu tanaq. Ndeq te kadu tanaq, ye siq sesak napas. Nah, ini sila. Berembe niki, lamun tuah ndeq tao kadu aiq, ndeq kadu tanaq, maka araq saq teparan aran faqidut tahurain istilahne. Manusie dengan saq ndeq bedoe, ndeq tao bersuci isiq due hal niki, siq aiq kance tanaq. Terus napi gawe? Ya wah sembahyang wah silaq. Salat li hurmatil waqt, salat untuk menghormati waktu. Jari searan sembahyang jaq, ndaraq alasan tetinggalan. Oh, ndeq tao anu sentuh aiq, tayamum. Ndeq tao tayamum, sembahyang wah, salat li hurmatil waktu. Lemaq lamun sehat, ie tet iadah malik, ie tet ulang malik. Karena salat li hurmatil waktu niki wajib telemaq ulang sembahyang. Pire jelon misal, seminggu, ndeq tao det aiq, ndeq tao det tanaq. Lamun te det tanaq, unggat sesak te. Susah doang, kan? Sila. Sembahyang wah sekemampuan pelungguh. Allahu Akbar. Lemaq lamun tuah selesai, sakit, sehat pelungguh, tiang pelungguh, ulang, pire minggu, oh, araq seminggu sakit, ndeq wah det aiq, ndeq wah det tanaq. Ah, solen tindoq baun arahan, tunas arahan kadang kiblat. Baun. Berembe-rembe entan. Jadi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan tiang pelungguh lamun gawe ketaatan, mastata'tum, gawe sekemampuan. Lamun gawe ketaatan sekemampuan tegawe. Mbe entah kemampuan. Ndeq tepaksa lebih siq Deside Allah. Laguq lamun perintah untuk menjauhi kemaksiatan, harus jauhi sejauh-jauhnya. Ndaraq aran semampu. Semampunya tane jauhi kemaksiatan, ndaraq. Enggaq entuk suruq sekemampuan te, sekuat tenagen, lamun tegawe ketaatan. Lamun sembahyang, ndeq mampu. Lamun tuah selapuq doang ndeq tao sembahyang. Nganjeng ndeq mampu, tokon, tokon ndeq mampu, tindoq, tindoq ndeq mampu, berkedip. Berkedip ndeq mampu, kadu angen, kadu angen ndeq mampu, mate wah ni jaq kan. Sampai menu sembahyang niki siq ndeq tao tetinggalan. Maka tugas tiang pelungguh yang murafiq sebagai orang yang dekat dengan orang yang sakit, orang yang senantiasa menjaga orang yang sakit niki, hendaknya ingatkan orang yang lagi sakit. Amaq, sembahyang. Wah dateng waktu sembahyang. Amaq, inaq, wah dateng waktu sembahyang. Setiap waktu ingatkan. Ndeq tao sembahyang tadi. Berembe-rembe tane kemampuan. Ndeq tao wudu, kadu tayamum, tayamuman. Yang penting nie berniat. Nah, nggih. Jadi penting teniki harus paham dengan saq kance dengan sakit niki endah harus dengan fakih, dengan paham agama. Ni jaq separo, adeq angke sembahyang. Alhamdulillah, ndeq, adeqan aran jaq sakit. Ngerti neneq ni, dose wah pelungguh niki. Bahase tiang pelungguh saq kene ngerti neneq, dose. Justru dose niki jauh lebih beleq ketimbang meninggalkan salat niki sendiri. Sengaq kembe, ie aran remehan Deside Allah wah niki. Ngeremehan. Saq aran remehan Deside Allah niki bisa membawa orang ke dalam kekafiran. Nah, jadi ndeq teganggu aro. Ngerti ndeq neneq entan saq sakit. Oh, bahaya perkataan niki. Bahaya. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Jadi saq perlu tiang pelungguh pelajari tentunya adeq saq tao dengan tiang pelungguh, adeq saq mudah-mudahan tetep sehat. Nggih. Laguq andin tecani ujian berupa penyakit, adeq te saq tao keremaq diriq te sembahyang. Mane-mane kadu tayamum, lamun te ndeq tao tayamum, salat li hurmatil waktu. Berembe lamun penyakit dengan niki penyakit bute. Kanggon taon mase sembahyang, wajib mase sembahyang, wajib. Sengaq masih mede kentok. Berembe lamun gedok, laguq buten, laguq napi aran melengen, masih wajib, sengaq kembe, masih nyerioq, tebaraqan. Kembe kene sembahyang subuh. Ape kene? Sembahyang zohor. Apalagi ada tulisan, ya kan? Ni wah jam zohor, kan? Laguq lamun araq panjak neneq teuji siq gedok, kance bute, ni jaq wah teangkat taklif. Wah engkahan wajib silaq. Piran-piran te mele gaweq subuh. Piran-piran mele sembahyang, piran-piran te yakin diriq. Wah subuh badeq keni. Sengaq pertame kembe, ndeq serioq waktu. Ndeq rengah waktu. Araq niki, ndeq jarang. Lalu, ya? Emon kembe kenen. Tie jaq laun papan saq inget. Ndaraq pengingetan. Tie jaq kembali ke maraq, ye wah kanak bayi wah pade wah niki, raf'ut taklif. Lamun sadar baruq gaweq, lamun ndeq sadar jaq ape gaweq? Dengan ndeq sadar siq te suruh sembahyang. Nggih. Nggih. Nah, ya jari ibu-ibu, bapak-bapak, lamun araq dengan saq gedok kance dengan bute jaq, ye wah dengan raf'ut taklif. Sengaq kembe dengan niki wah tecabut sumber khitab. Sumber penerimaan khitab, sumber penerimaan perintah. Sumber penerimaan perintah niki pandangan, kance pendengahan. Lamun wah telang saq due niki, mbe entan teperintah. Solat subuh, ndeq tao, separo ie silian. Mangkaq ndeq roroq sembahyang subuh, padahal leq oneq tesuruq subuh wah dateng, wah subuh, aranne dengan ndeq ngerengah. Suruq isiq isarat, ndeq tao. Ndeq nyerioq, bilang jelon sili, paran diriq ndeq wah terus sembahyang. Ah, saq meni jaq suruq doang. Ane adeq wah piran jaq gaweq sembahyang subuh. Zohor gaweq sembahyang subuh, ie wah silah. Piran. Ndeq tetao, tekene aoq, ndeq ngerengah. Teisaratan ndeq ngitaq. Ha, jadi niki ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Nah, terus berembe niki tayamum, ibu-ibu, bapak-bapak. Niki hukum saq perlu sekali tiang pelungguh pelajari. Adeq saq engkah bae araq keluarge tiang pelungguh meninggal dunia dalam kondisi saq baruq niki. Ie taun beketuan jok ustaz. Berembe niki ustaz? Sebulan ndeq sembahyang inaqku ni. Berembe, fidyah atau qada? Malik nendeh, lamun Syafi'i jaq qada. Lamun mazhab Hanafi jaq fidyah. Ah, laguq lueq saq kadu fidyah. Ndeq kembe-kembe. Karena semua pendapat saq kene qada maupun saq kene fidyah niki, semuanya pendapat lemah doang sebenar. Ah, nggih. Saq aran sembahyang ndeq ento tegenti. Ndeq ento tegenti ape-ape entane genti. Berembe-rembe entane genti saq aran sembahyang ndeq tao tegenti. Jangankan solat fardu, sekedar solat jamaah doang ndeq ento tegenti. Keutamaan. Araq sopoq ulama, ie terlambat lampaq jok masjid, sehingga demen wah dateng masjid dengan wah salam. Demen wah salam, nyesel lalo. Saq ndeq mauq solat jamaah. Selapuq segubuk-gubuk peteng gari sai saq ndeqman sembahyang jamaah. Wah doang. Karing nie mesaq ndeq sembahyang jamaah. Akhir gaweq sembahyang fardu niki, uleq ento bale gaweq sembahyang semalem-malem. Sembahyang sunnah, adeq saq setare pahale solat jamaah niki kance solat sunnah saq beribu-ribu kali, ratusan kali salam leq malem niki. Akhir saking saq lelah lalo saq sembahyang sunnah, ketedeman. Ketedeman menu dateng leq dalem mimpin dengan saq baraq. Berembe-rembe entane genti sembahyang jamaah Isya saq baruq niki, siq sembahyang sunnah, ndeq tao pade sembahyang jamaah kance sembahyang selapuq saq gawe baruq niki. Ah, ibu-ibu, bapak, niki sembahyang sunnah jamaah. Jamaah ketika dia nempel pada solat fardu, keutamaannya juga tinggi. Makanya solat sunnah jamaah saq paling hebat niki adalah solat sunnah fardu. Ah, solat fardu maksud tiang, solat fardu secara berjamaah. Sengaq nempel berjamaah niki jok solat fardu. Solat saq paling tinggi. Jadi sesuatu niki akan mulia sesuai dengan tempat nempelnya. Lamun sopoq panjak nempel jok dengan mulia, maka dia akan ikut mulia. Silaq ingat. Lamun araq jamaah saq ngiring tuan guru lalo undangan. Pade, hampirne pade entan tadok. Tuan guru inemen Sprite, nie endah inem Sprite. Tuan guru tebeng rokok, nie endah tebeng rokok. Tuan guru melenggeh oleq hambal, nie endah melenggeh oleq hambal. Bareh tuan guru maun bingkisan, jauq bingkisan. Maraq-maraq cerite. Ini lueqan nih. Maraq ceriten batur tiang niki, tuan guru napi aran Zaki. Leq Lombok Tengah. Wahan lalo ceramah jok te Lombok Tengah bagian laut. Bagian Kute, nggih. Terus demen uleq tamplopan niki. Uleq-uleq nelpon saq supir tiang. Tuan guru, piran te malik lalo ngaji jok to anu? Jok saq baruq niki. Kembeq saq cemoh lalo. 500 amplopan. Padahal tua batur niki cuma kerobalah isin amplop, kebalik ke niki. Salah lai niki. Supir tebeng 500, nie tebeng kerobalah. Nyalaq teni salah leq amplop. Maraq cerite Tuan Guru Anas endah kan. Nggih. Saq separuh pengiring lueqan jauq kan. Niki maraq model niki. Ketika tiang pelungguh nempel pada yang baik, maka nurut solah. Surut bagus. Walaupun ndeq bagus, ibu-ibu, bapak-bapak. Maraq cerite malik niki. Araq sopoq pengiring saq, napi istilah, saq tetep ngiring tuan guru, laguq ndeq tao ndaraq ilmu. Nggih, ndaraq ilmu. Terus tuan guru niki nyangke laloq sakit. Terus napi ongkat? Oh, ndeq kawaq enane jaq memberikan pengajian. Unin kene supir. Sakit laloq, ngene. Side wah ngisi, ya tuan guru berembe tangke ngisi aku ni. Ndeq tao apa-apa. Ndeq, bareh kadung ke sorban, kadung ke imamah, aku kadu celana ni saq jin dia. Celana jin, pokok berembe-rembe anu nuah. Bareh lamun naraq dengan beketuan, ha, meni nene bejawab. Lamun mengetiruan pengetuan jaq, ni supir kejawab. Tukar posisi dengan tuan guru, berpakaian supir, nie berpakaian tuan guru. Akhir tentu. Untung saq cekat ngeraos. Wing, lapuq ni ngelamek-ngelamek ya. Akhir di ujung pengajian teketuan si jamaah. Araq beketuan niki pertanyaan jamaah. Bingung. Ingat maraq basen tuan guru baruq. Eh, lamun mentie ruan pertanyaan jaq, ni cukup jawab. Supir jawab. Akhir tuan guru niki bejawab. Supir ndang wah kehebat maraq mentie. Apalagi tuan guru niki. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, searan tenempel jok saq bagus niki, ya tebagus. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mereka nempel kepada Rasulullah, dinisbahkan sebagai muridnya Rasulullah, jadi mulia. Murid-murid Al-Maghfurullah Maulana Syekh, ketika mereka nempel kepada Maulana Syekh, mereka jadi mulia. Itulah kehebatan menempel kepada yang bagus. Itulah kebaikan, kehebatan menempel kepada yang baik. Al-Quran, ibu-ibu, bapak-bapak, kertas niki, saq ndeq teman, ndeq neman tecetak Al-Quran leq kertas nike, arah baun te je siq lelap WC, ye siq sembarang siq teteteh kan? Kertas-kertas biase ukuran. Laguq seketika Al-Quran sudah berada di dalam lembaran niki, engkah no leq lante tao. Raq. Bahkan lamun tebace siq siruk, selesai tebace siq siruk, ndeq kanggo sembarangan taoq tekoloq. Nikilah ketika kertas menempel di dalamnya Al-Quran. Laguq sebalik nih, ibu-ibu, bapak-bapak, ketika perkara sesuatu seorang ini menempel pada yang buruk, maka dia juga akan ikut buruk. Berembe-rembe kesolah. Pasti ente buruk, pasti ente lenge, pasti ente rugi, ibu-ibu, bapak-bapak. Oleh karena nike, hendaknya tiang pelungguh selalu menempel kepada yang bagus-bagus, selalu menempel dekat kepada yang baik-baik, sehingga walaupun tiang pelungguh ndeq termasuk dengan niki, kehebatan maraq dengan niki, paling tidak tiang pelungguh akan ikut bersama dengan saq bagus lemaq jok dan tame jok dalem surga. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, tayamum niki, kita kembali, araq pituq sebab tiang pelungguh bertayamum. Saq pertame faqdun. Faqdun niki artinya, lis dalam sebuah syair, faqdun wa khaufun wa hajatun idlaluhu maradun yashuqqu jabiratun wa jarahu. Araq pituq penyebab dengan kanggo bertayamum. Saq pertama faqdun. Faqdun niki artinya hilang. Ndaraq. Ndaraq napi? Ndaraq aiq. Misal leq sepit. Naudzubillah min zalik. Ndaraq kekeringan. Kekeringan ndaraq aiq. Wah temete jok lapuq lit mbete. Ada namanya haddul gaus. Haddul gaus niki jarak yang tiang pelungguh tempuh untuk mencari air. Jaraknya 185 meter. Jok bat, daye, timuq, lauq. Semua arah. 185 kiri kanan julu muri. Ilit pete aiq. Lamun tuah ndaraq mauq aiq, silaq bertayamum. Niki lamun ndaraq aiq kekeringan. Ha, nggih. Laguq lamun yakin, oto tok yakin, araq mbade kite lokon aiq. Misal, lebih dari 180. Ie teparan adan haddul qurbi. Jarak haddul qurbi niki, lamun masih dalam radius 5.560 meter atau 5 kilo setengah, wajib tepete. Berarti keruaq. Masih. Ndeq neman 5.000 sampai keruaq. Sekitar 3 kilo, nggih. Oh, tuah araq entu keruaq aiq. Wajib tepete. Lamun tia yakin tan araq aiq oleq keruaq. Apalagi neloko, ndeq mbos kilo, kan? Jadi niki aran haddul qurbi. Wa ma ba'dah. Laguq lamun setelah haddul qurbi niki jaq ndeq wajib pete, dakaq saq yakin. Mbe to aiq, to peraye to naraq aiq. Ndeq wajib pete. Mbe to naraq aiq to selong, ndeq wajib pete. Sengaq lebih noleq 5 kilo setengah. Laguq lamun te yakin tan araq leq rensing jaq, wajib tepete jok rensing. Lalo pete aiq tia, ie siq berwudu. Niki saq teparan aran faqdun. Faqdun niki ketika ndaraq aiq, baik secara hissan. Niki secara hissan. Artin secara hissan niki secara zahir. Tetu-tetu ndaraq aiq. Sengaq ndaraq aiq niki araq secara maknawi, Ibu, Bapak-bapak. Maraq entan napi niki? Maraq entan dengan sakit. Araq aiq laguq hukum bagi nie jaq ndaraq. Sengaq kembeq ndeq tao kadu aiq. Nah, niki saq pertama. Saq kedua, khaufun. Karena sebab takut. Berembe contoh? Misal, aiq niki oleq luah. Lamun laeq jaq kan biasen jeding leq luah, tao kan? Bong napi, selapuq leq luah, lamun mangkin jaq aroh leq kamar tao, kan? Nah, nggih. Misal berembe, araq perampok. Perampok ni, nah ni nyalaq. Lamun ke sugun bale bareh tedait siq perampok tie. Ndaq-ndaq kesaq tematiq. Nah, ni kebak kuwudu, sembahyang. Laguq aiq leq luah. Maka kanggon tekadu tayamum leq dalem balen. Nah, nggih. Kanggon bertayamum karena takut, khawatir terhadap keselamatan jiwa maupun harta tiang pelungguh. Nah, ni lamun tebilin, misal te, lalo musafir, kadu mobil, ndaraq aiq, ape siq tewudu nane ni? Oto araq aiq, sekitar 100 meter dari tempatnya. Laguq harus telampaq entan. Aran jaq ndaraq langan mobil. Pelepe, ke? Nah, ni lamun tebili ni mobil te, ndaq-ndaq bareh mobil tejauq. Ndaq-ndaq motor te tejauq siq amaq molah, ke? Siq begal dan lain sebagainya. Maka kanggon maraq model niki bertayamum karena takut, khawatir barang maupun jiwa kita terancam. Jelas niki nggih? Pertama, ketika tidak ada air. Kedua, ketika tiang pelungguh takut. Saq keempat, ketelu, hajatun. Karena sebab hajat. Hajat napi? Hajat binatang saq lain. Atau hajat jamaah saq kancen musafir. An lamun tekadu ie wudu nane, ndaraq siq tenginem. Lamun ndaraq siq tenginem, paleng mate ente bareh, ya. kelapahan te, kehausan te. Maka kanggo te niki ndeq kadu aiq, misal araq secerigen, enggaq-enggaq aiq te niki. Lamun te kadu aiq saq cerigen niki ndaraq saq nginem jamaah batur keluarge tu. Lebih baik, maka di sini kanggo te kadu tayamum. Atau misal araq saq tenginem laguq bembeq jauq. Bareh lamun te kadu aiq niki, aran jaq dengan laeq, aran jaq lamun leq kitab jaq, iye wah, bembeq wah sin contohan separo. Kembe? Sengaq lamun musafir jauq bembeq, ndeq maraq ite. Ndeq seranah jauq bembeq, ATM jauq. Mauq te bembeq tengah jalan. Lalo jok restoran, lalo jok rumah makan, mauq bembeq. Lamun laeq jaq ndeq, jauq bembeq, jauq nonte. Nane lamun te kadu aiq niki, ndaraq siq nginem bembeq, ndaraq siq nginem napi aran onten, maka kanggo te ndeq kadu, napi, ndeq wudu, genti siq tayamum. Laguq berembe, misal saq kancen te bareng te niki, musafir niki, ya, ndeq kuah begi te sembahyang batur ni jah. Apa ongkat? Ketaoq neneq entan te repot, musafir. Ndeq sembahyang. Sedangkan aiq enggaq-enggaq niki. Sekedar isiq wudu, kance isiq tenginem. Kanggo te ndeq beng nginem dengan niki. Nggih, kanggo te ndeq beng, waye ndakan saq mate kelapahan kanggo te beng. Sengaq kembe, sengaq tinggalan sembahyang secara sengaja. Ndeq mele tobat. Nah, niki ibu-ibu saq aran lengin dengan tinggalan sembahyang. Siq lengin dengan tinggalan sembahyang, tesebutan leq dalam kitab, termasuk hewan yang boleh untuk dibunuh adalah manusia saq ndeq mele sembahyang. Kemben tesebut hewan? Sengaq manusia niki memang hewan. Nah, nih, maka teparan hewan eno. Definisi daripada al-insan oleh ilmu akal niki, al-insan hayawanun natiq. Manusia niki adalah hewan saq tao ngeraos, saq tao berpikir. Kembe teparan hewan? Sengaq tiang pelungguh pade kance hewan. Bembeq napi keloran? Pupaq. Tiang pelungguh keloran pupaq ndeq? Kelor te pupaq, lembain, kangkung, pupaq endah niki. Nggih. Semanggi, kentujur, malah besi endah siq tekeloran tiang pelungguh. Nggih. Terus, harimau, napi sing keloran, sing kaken? Keloran te harimau. Nggih. Harimau, macan napi sing kaken? Daging, tiang pelungguh kelor daging. Iya, musike mokoh ni ruen. Ui, ngurban, lueq kurban ruen. Kelor te daging. Sampi, bembeq, manok, lapuq daging siq keloran. Jari dari satu sisi kita memiliki kesamaan dengan hewan. Ye mut tetempoh kene hewan. Cuman ye tebeden tiang pelungguh sebagai manusia kance binatang saq berkaki empat adalah akal niki, pikiran niki, dan pengeraos. Ye mut tebedean bahwa tiang pelungguh niki hewan yang bisa berbicara. Ndeq tersinggung tekene hewan. Nah, niki definisi ulama. Definisi ulama akal atau ulama mantek. Laguq ndeq demen, wah, tekene doang dengan toaq amaq, inaq, anak, hewan. Ndeq teganggu. Sili. Ini sekedar ilmu. Ndeq praktekkan. Sekedar maklumat. Nggih, sekedar maklumat. Ndeq te. Ni jaq pembahasan-pembahasan dengan napi aran niki, ini pembahasan akademik. Ndeq nuntut dipraktekkan jok demen teparan aran hewan, ye mempraktekkan jok selapuq dengan hewan-hewan selapuq tie unin. Selapuq hewan tie unin. Apa kenen? Kan iye basen ustaz baruq. Ndaq menuntang. Ribut laun, nggih. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, hajatun. Karena ada hajat. Saq keempat, idlaluhu. Karena sebab kehilangan air. Baik Aiq doang telang. Yo, mbe tu aiq saq baruq nuq tu ni, buka-buka mobil. Ane kemarian. Perjalanan wah 2 jam, 3 jam. Atau kemalingan aiq. Atau taoq saq aiq niki telang. Mobil telang. Mbe tu mobil? Ye tu aiq, ye tu lapuq makanan selapuq telang. Ini namanya idlal. Kemudian di sekeliling tiang pelungguh ndaraq aiq. Maka di sini kanggon tekadu tayamum. Saq kelima, maradun yasyukku. Nah, niki saq penting sekali. Sakit yang kita khawatirkan. Lamun kadu aiq dengan niki, sere beromboq sakit atau seke ngoneq sakit. Uwahne sehat dalam waktu 1 minggu, jari 1 bulan sakit. Sengaq uwah sentuh aiq. Misal, tiang dalam keadaan berimpus misal. Kelalah ndeq tao pokok susah kan? Kanggon niki kadu tayamum. Nah. Kemudian jabiratun, lamun araq jabirah niki ye teparan perban. Jabirah niki perban, yang mana perban niki araq oleh anggote wudu. Misal oleh imen, tabe. Oleh muen, oleh naen, ambe malik, oleh ulun. Oleh ulun jaq bau nan ndeq seranah leq papahan anu kan. Pokokn perban niki atau leq ulun laguq selapuq teperban. Nah, ndaq tadah itu. Niki hukum perban niki sebenar, ibu-ibu, bapak-bapak, santer siq dakik istilahnya. Santer siq tajem sekali permasalahan niki. Lamun pelungguh ne gaji jaq susah pahami. Kembeq kene menu, sengaq ndeq teketaq hukum jabirah atau perban niki kecuali dengan saq uwah ngaji. Lamun sekedar antos-antos ngerengah-rengah jaq. Wah, Pak, jahil tu wah masalah ni hukum niki. Berembe hukum jabirah? Hukum jabirah niki atau perban niki terhadap dengan saq kadu perban. Lamun kadu perban niki dalam kondisi berwudu, nggih, dalam kondisi berwudu, maka nanti ndeq kodok sembahyang. Misal, dakat saq tayamum baruq niki. Demen te saq teperbanan niki, tiang pelungguh dalam kondisi berwudu. Araq wudu te. Araq wudu te. Bareh dakat saq kadu tayamum. Misal, ndeq tao det aiq. Niki ndeq tekodok sembahyang kelemaq demen te sehat. Laguq lamun tekadu perban dalam kondisi ndeq suci, ndaraq wudu, tekaduan perban leq imen, maka selapuq sembahyang saq uwah tegaweq semasen tesakit dalam kondisi diperban niki wajib tekodok, wajib teiadah. Nggih. Angkaq mbe-mbe kelampan tesilaq lamun bau jaq tewudu doang. Saq ndeq ketaoq separo kan, sang kecelakaan tebadeq. Laguq separo wudu, laguq perawat nine. Tedet apa-apa tu kan? Ndaraq tadah. Lamun maraq model niki tetep wajib sembahyang, laguq itung ngelemaq pire jelon te ndeq sembahyang, teulang malik sembahyang saq wah tegaweq dalam kondisi tiang pelungguh, nggih, diperban dalam kondisi ndeq wudu. Nah, jelas niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Yang selanjutnya wajirah. Nah, karena luka. Nah, misal araq luka laguq ndeq tejabirah, ndeq ne teperban. Nah, ne lamun ne kena isi aiq nyenyeh, kanggon kadu tayamum. Araq dengan saq bertayamum, araq dengan saq wajib wudu kance wajib tayamum, araq dengan saq wajib tayamum doang. Embe gambaran dengan saq wajib wudu kance tayamum? Lamun leket ni hanya sebagian tao, leq imen kanan doang atau leq kiri doang tao, atau leq naen doang. Berarti lamun saq sakit niki oleq nae misal, wajib berwudu oleq mue, ime, ulu, laguq bareh selapuq nggih, kecuali saq sakit doang. Misal saq sakit naik kanan, saq kiri wajib tebasuh. Atau saq kanan niki sebagian oleq jempolan doang taun, berarti selain jempol wajib tebasuh. Terus setelah niki ye tayamuman, tayamuman nain saq jempol saq sakit. Berembe lamun sakit oleq imen? Imen tetaun, baik ada jabirahnya, perban niki maupun ye to leket. Piran bertayamum? Kanggon sebelum tebasuh saq bagian sehat doang, kanggon setelah tebasuh. Berembe gambaran, misal membasuh wajah, kemudian tayamum julu, saq ndeq teman, nggih, ndeq teman basuh anu niki. Tayamuman imen saq sakit, baru tebasuh imen te. Atau basuh julu, baru tayamum. Ye mut lanjutan wuduk te, basuh nai. Basuh ulu kance nai. Niki. Niki perlu te pahami ilmun. Sengaq jagaq kemungkinan. Maraq angkat nggih. Lamun tuah araq payung te jaq piran-piran mele ujan silaq, kecuali batur saq bedoe mako. Dah kasal lueq payung leq balen. Susah. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Berembe entan tayamum? Cara tayamum niki, saq aran tayamum araq lime fardu tayamum. Saq pertame, naqlut turab, membawa tanah, bait tanah. Saq kedue, niat. Saq ketelu, mashul wajhi, mengusap wajah. Saq keempat, mashul yadain, mengusap kedua tangan. Ma'al mirfaqain, sampai siku. Saq kelime, tertib. Jadi araq lime fardu tayamum. Pertame, bait tanaq. Demen tuah bait tanaq niki tesunahan te. Napi tesunahan te? Menipiskan. Nggih. Kurangi tanaq saq araq oleq imen te, tipisan. Kanggo leq te to tipisan. Ni to bait tanaq. Te to tipisan. Kanggon? Kanggon. Sengaq kembeq ndeq teman kadu dengah. Saq aran musta'mal niki tanah yang musta'mal atau air yang musta'mal ketika sudah dipakai. Ini kan ndeq teman kadu ya. Kanggon te to pertake. Kanggon. Sengaq ndeq teman kadu. Kecuali balon tah kadu induk retak-retak musta'mal jari nten bar. Nah, kemudian setelah tiang pelungguh mengambil, baru te nawaitu tayammuma listibahatis shalah fardullahi ta'ala. Atau lamun ndeq tao bahasa Arab, aku berniat tayamum untuk membolehkan salat fardu karena Allah Ta'ala. Aku berniat tayamum untuk salat, untuk membolehkan salat fardu karena Allah Ta'ala. Sekali, ndeq telu kali. Mengusap wajah niki sekali. Bar jawab azan, nggih. Bar jawab azan. Mengusap wajah sekali. Makruh lamun teulang telu kali. Simparane sunah lamun telu kali nusap. Nggih, marantan wudu. Ndeq te, niki makruh. Makruh takrirul mashi, mengulang-ulang usapan niki termasuk makruh. Termasuk makruh endah berembe? Udur-udur muen te. Mene. Termasuk makruh niki. Sengaq saq aran tayamum ndeq pade kance wudu. Ndeq. Jadi yang penting uwah teusap leq atas, nawaitu tayammum listibahatis shalah fardullahi ta'ala. Selesai. Ndeq te perlu angkat berulang-ulang kali, ndeq te perlu. Saq kedue, setelahnya, setelah mengusap wajah, kita mengusap kedua tangan. Ambil tanah, ya mut te, ime kiri edet ime kanan. Posisi Napi aran niki? Iman nggih, bongkak kaca lampak ima lah nggih. Laguq ndeq kanggo te taoq. Sengaq berarti niki ndeqman teusap. Jadi harus bawaan. Nah, dendeqn tersentuh niki. Terus sampai siku, baru muter, tetep nempel, ndeq kanggo teangkat. Nggih. Sampai tetep jempol ndeq bersentuhan. Sai kance bersentuhan, jempol kance jempol. Iye kance berayan deh. Jempol kance, karena baru ndeq kenaq niki. Niki endah ndeq kenaq. Berarti bareh mbe ngepe bagian, jempol kance jempol. Kemudian selanjut saq kanan untuk tangan kiri pade model. Lamun tuah niki selesai, baru tekanggo bersentuhan tangan saq niki. Dendeq demen menintan, ya mun menintan, ndeq kanggo. Berarti niki wah mustakmal. Genti bareh. Bait tanaq kanggon. Berembe misal maraq baruq niki. Mesentuh teh. Menintan. Berarti niki wah mustakmal. Berarti tebait tanaq saq baru. Laguq niki lebih dari tiga, dua kali, dua kali pengambilan. Niki makruh. Nggih. Jadi makruh niki. Aden saq ndaq engkah sampai telu kali ntem bait. Sengaq wah dua kali bareng bait tanaq kan. Jadi pertama dari telapak tangan kanan berada pada telapak tangan kiri, jalan, kemudian sampai siku muter, jempol tetep ndeqne menyentuh. Terus, nah, baru ketika sampai ke telapak tangan kanan, iye mun jempol ketemu jempol. Nah, niki endah pade model. Kira-kira paham nih, Ibu? Ah, gampang deh. Nah, melen tetep praktekkan itu balik. Met praktekkan, bilang jolom praktekkan, kan? Gampang. Ah, nggih. Ah, nggih, tinggal nan anu doang bareh niki, bagian niki doang, nggih. Malah sahabat laeq ndeq ketaon entan tayamum. Berembe entan tayamum? Araq sahabat laeq mandiq beleq. Apa aran niki? Ye ngimpi beleq. Hadas besar. Hadas besar akhir tayamum. Araq saq tayamum maraq model baruq niki, araq saq tayamum berembe entan, begoloq. Begoloq, begoloq, begoloq. Heran sahabat, "Yoq mangkaq ni jaq menuntan tayamum, ni jaq menintan tayamum." Akhir bareh, demen wah uleq beketuan jok Rasulullah. Ya. Beketuan jok Rasulullah, "Ni jaq begoloq nentan tayamum. Ni jaq enggak wajah sama kedua tangan doang sine usap." Tekenaan siq Rasulullah. Aran jaq di awal-awal pensyariatan tayamum. Nah, lamun mangkin jaq ndaraq ndeq kanggo begoloq. Ndeh. Ndaq begoloq laun. Inaq nak kake nak rari begoloq kembeq nyeken tayamum. Laguq niki ndeqn tayamum nyeke laleng gedek keno begoloq. Gedek saq temadu misal kan. Begoloq nyeken tayamum badeq kati yo. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, sekedar niki, nggih, sebenar belo. Saran tayamum niki ada yang namanya taktsirut turab. Taktsirut turab niki di antara hal saq temakruhan, terlalu banyak mengambil tanah, makruh nendah niki. Nggih. Lueq laloq bait tanaq, temakruhan. Kance tanaq saq siq bait niki. Tiang? Berembe tanaq saq siq bait? Tanaq saq siq bait niki adalah tanah yang berdebu. Lahu gubar. Dan tanaq saq araq debun. Jari lamun tanaq ndeq bedoe debu jaq ndeqne sah. Saq kedue, tanaq saq ndeq bercampur kance najis. Misal ie tong bekipu basong te, ie tebait ndeq tekanggo. Lamun tembok bau nen. Kursi. Nggih. Karena Ada zon, ada prasangka bahwa pasti araq leq tembok niki debu. Ndeq naraq, ndeq nini, ndeq apa? Ndeq nini ndaraq debu. Apalagi karena irup tiang pelungguh leq debu-debu doang kan. Jadi tanaq saq berdebu, kedua tanaq niki ndeq bercampur kance najis, tain basong, tain manusia, tain napi juaq. Saq ketelu, tanaq niki ndeq bercampur kance tepung. Saq keempat, ndeq bercampur kance batu bata. Nah, mas, atau misal maraq niki. Napi aran niki? Batako, apoh, selapuq jenis. Pokok ie jenis tanaq asli, ndaraq kance becampur. Kance harus berdebu. Saq paling penting, tanaq niki tanaq mesaq deh. Ndeq tanaq dengan. Tuh, taoq naraq tanaq saq berdebu, mbe? Tuh, leah dengan, tuh bait. Segubuk-gubuk lalon bait tanaq tie uli belongkang. Tanaq mesaq atau tanaq dengan lamun ikhlas. Nah, kaken kendeng kembeq tanaq, kebetulan jarange ndaraq aiq side jarange nyiram, berdebu ne jarin, kendeng tanaq, kanggo, nggih. Lamun bau saq bagian daleman sekediq adeq saq ndeq untuk menghindari najis-najis saq oleq araq-araq leq permukaan. Yang penting baru harus berdebu. Berembe lamun pasir? Ndeq bau lamun pasir. Berembe lamun kerikil? Ndeq bau kerikil. Kecuali mazhab Hanafi. Lamun mazhab Hanafi si murah. Nah, ndeq, ite jaq mazhab Syafi'i agak ikhtiyat tiang pelungguh. Araq malik niki ibu-ibu, bapak-bapak? Araq pengetuan? Nggih. Kanak saq ndeqman. Oh, pandiq niki. Pandiq wudu biase wah. Nggih. Tak berembe lamun dengan mate untuk beketuan Bapak. Berembe lamun dengan mate. Kondisi dengan mate niki lamun te pandiq, beguguran awak. Misal, saking siq misal ngoneq laloq, napi aran niki? Nggih, beguguran lamun te pandiq, beguguran awak. Beguguran daraq, beguguran, lapun beguguran, kanggon tayamuman. Berembe lamun dengan saq mate tenggelam. Terus ndeq tuah dait-dait. Cukup tenggelamnya niki ya jari mandi. Ndeq, lamun ndeq dait, kerangken doang siq dait, pandiq, ndeq perlu, wah, tak jari. Terus berembe dengan saq napi aran niki, piran taoq mayit kanggo tetayamuman. Mayit ye mung kanggo tetayamuman, lamun pertame mayit niki mayit dengan nine, terus ndaraq dengan nine. Ye pandiq. Terus ape endah? Ndaraq mahram. Ye pandiq. Ndaraq anak, ndaraq inaq, ndaraq amaq, ndaraq papuq, pokok ndaraq. Selapuq dengan mame doang. Maka kanggon tetayamuman. Dan harus tepandiq. Pade sebalik, araq dengan mame ninggal dunie. Saq araq dengan nine doang kanyan-kanyan. Dengan mame ndaraq. Saq nine tiaq ndaraq mahram. Ndaraq seninaq, ndaraq inaq, ndaraq papuq, nggih. Maka boleh ditayamumkan. Berembe entan tayamuman kan dengan nine. Belapis nah. Nggih. Tiang pelungguh bertayamum. Berniat untuk mayit niki. Laguq kadu lapis. Sengaq dengan nine tetap memiliki kehormatan sebagaimana dia kehormatannya ketika masih hidup. Jadi mayit niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ampurayan, niki perlu tebareng-bareng perbaiki. Ndaq saq maraq laeq, nggih. Lamun laeq niki, lamun dengan tepandiq, mbe ton tepandiq? Leah. Niki perlu teperbaiki. Ndeq kanggo menintan. Maraq misal tiang pelungguh saq irup, kire-kire semen temandiq leq leah? Olile teparan tejogang. Demikian pula mayit, ketika tiang pelungguh merasa malu lile temandiq leq luah, pade hukum. Kehormatan seorang mayit sama dengan kehormatan orang yang hidup. Maka harus teseboq-seboq entan temandian. Dendeq toleq leah, dendeq toleq sangkok, laguq koloq leq dalem kamar. Enggaq saq kanggo tame jok dalem kamar tian, tukang pandiqn kance keluargen. Ni jaq selapuq entame segubuk-gubuk entame. Nu mele tame, au, selapuq entame, ndeq tekanggo menuntan. Sengaq kembe ni, Ibu, sengaq laun dengan saq tame tian siq nengat. Yuk, maka siki beleq apa-apa ande. Becerite laun. Coba mayit nu siki beleq padahal kodeq laeq uni. Anggih. Siq becerite tentang kekurangan mayit. Niki haram niki. Ndeq tekanggo ceritaan kekurangan mayit. Coba mayit nu maka embas lalo. Ndeq tekanggo, haram teceritaan. Sebagaimana tiang pelungguh haram menceritakan keburukan saudara kita yang masih hidup, pade endah keharaman tiang pelungguh menceritakan keburukan orang yang sudah meninggal dunia. Ya mun saq mandian mayit niki harus dengan saq tau jaga amanah, dengan saq pacu, dengan saq lembut. Kembeq dengan ndeq tebeng dengan saq keras. Sengaq lamun dengan saq keras laun, angkat, petaek, keras lalo entan mandian, kesakitan mayit. Jadi orang yang memandikan niki tesunahan dengan saq memiliki hati yang lembut, tau jaga amanah. Lamun araq sin serioq berupa saq lenge-lenge, perubahan-perubahan saq lenge, sin seboq, nie cukup mesaq ne ketaoq. Angkaq ie mut dendeq selapuq tetame, cukup dengan saq mandian doang. Saq kedue, lamun serioq saq solah, laun ie sin ceritaan. Lamun saq solah jaq cerita ae bae. Biaq dakaq saq kadu speaker, para jamaah baru wah kita jamaah almarhum niki siq harum menu ni. Ndeq kembe-kembe senyum tan meninggal dunia. Ndeq kembe-kembe niki. Lamun saq solah, laguq saq lenge jaq ndeq bae ceritaan. Cukup tiang pelungguh saq sebagai orang yang memandikan, ie doang ketaoq aib niki tejauq sampai temate ndaraq cerita-cerita. Niki jaq ampurayan. Separo jaq saking yen kebudayaan yang seringkali masuk selapuq entame jok tempat pemandian niki, akhirnya araq saq gitaq menu, araq saq gitaq meni. Laun ie saq becerite laun jok dengan segubuk-gubuk. Pinaq ne leq media sosial. Seke lueq dengan ketaoq. Tulis status. Inilah akibat dari orang yang suka mencuri. Uni. Sebutan kekelengian. Pinaq, masya Allah. Anak niki. Dakaq berembe-rembe kelengen manusia saq aran dengan beriman niki. Lamun wah mate, maka kemaksiatannya harus disembunyikan. Kelengean harus tertutupi. Sebagaimana tiang pelungguh menutup jasadnya dengan tanah, yen tan tutup segala keburukan-keburukannya, meroq, terkubur bersama tanah. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, sekedar niki atur tiang. Atas segala kekurangan mohon dimaafkan. Mari silaq tejawab azan dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahumma rabb hadzihi da'wati tammah wa salatul qa'imah sayyidina Muhammadin wa salatul fadilah wa salatul wa darajat al-aliyah. Dan mari kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qutri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadha qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama. ربنا أصلح لنا كل شؤون وعاقبة بالرضا منك معين. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المعين. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، منشورا لواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، هاديا رجالها على السنن، منشورا في العشايا والبكر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا. للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وحررت الجيش بماء عميق، على معشي ومعادي وعلى ذريتي وبيتي. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وحررت الجيش بماء عميق، على معشي ومعادي ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وحررت الجيش بماء، على معشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.